mahatsa yanu yahisa, ngayo, ngayo, hangayo, na wana wandru ikao ndo wafanyao ze hazi zinu, wahisa waronesa ze hazi pvandza mana ikao ngazi unisihao. Ngaridjo sa parihaniha. Parihaniha. Idji harumwa maraiya, bayo ndelo. Naam. Mungu apvendze, ha? Awo nge, ngadjodja haraka pvanu djera mbe usiku, adjo usambali harumwa midji, harumwa maraiya, bayo ndelo muhimu. Naam. Kale wesa ibenuha ukaya, alhamdulillah. Naam. Madji nga. Madji ya sa parihaniha. Ya parihaniha. Wakazi ngwadjo unwa madji. Ngwadjo hunwa, nayo ngayo mema madji. Marhaba. Ngayo mema hakuu. Marhaba mendji. Okay. Apvo nga waishilizi wandza FM, ngari monisao ni kangasi harumwa ledjera la Hambu, harumwa emahala ikao ye madji yahisa château yandzo ifanyiwa, yahisa yafanyiwa, ngasi ho mdjini Mdjwaezi. Ne château inu ihisa yetilwa ndziani apvo nge leo inu, waziri ikao ngushuhulihaniho ne ze habari hama ndezi Houmed Msaidié no wananya ne sirikali, nana ze projet mbali na mbali ikao ngari aminiu ukaya sirikali ngiyo pvanu wahisa ngari shuhudiyao mahafali ikao ndo yafanyishihao ho usiku wa leo inu, ha utsamia madji matukufu ikao ngayo ho mdjini Mdjwaezi harumwa Hambu. Apvo nge baanda ya wakati mshashi ikao ngaritsaho ze samaha ukaya raha karidja djulizwa officiel sha si wandru wa hudunga mahafali hama ndanu rika wajibu ili ridunge ngayo hangao wanadamu ikao wakahudja harumwa shuhuli. Wanu nde madhwamana wahe ledjera la Hambu ikao wakaza e projet inu, mwananyasi directeur a Elamine wahe environnement hadungana ne daula nana bwana Houmed Msaidié na ema waziri ne mashefu wa mdji nana e sirikali ikao wadjihundrao emakati ndanu wayo. Tosa na salamu ndo zahanyu. Apvo nge ika wajibu usi ho monisani ukaya ngari dungao, ngao hangao e mahafali ikao ndo yadjiriu harumwa mdji mtukufu harumwa upande wahe sirikali ikao ngadjihundrao emakati ndanu wayo mdjini Mdjwaezi. E madji ikao ngasa atilwa ndziani yadjo konulwa ne Komori ne ntsi yahe Hambu. Ngari shukuriyao na unika ngayo hangayo wandru wakazi wahe ledjera lahe Hambu. No haini mdru ikao ngu shukuriyo mautadjio yanu. Ngari himidiyao Mwenyezi Mungu ika wajibu ili ngari dungao hahu tosa. Bwana waziri, kwezi Tropic FM wadjandza urenge kalima la dakika pvanu ukari wa muhudja. Ngari tsaho samaha pvanu dakika kwezi. Wakati furaha hindri ni wi wadjo ihala pvanu wasoni mwa, wasoni mwa. Furaha pvo, bavu inu, wahundrao e madji harumwa muda wa haraka pvanu. Naam. Naam. Mungu apvendze, ha? Apvo nge, ngadjodja haraka pvanu djera mbe usiku, adjo usambali harumwa midji, harumwa maraiya, bayo ndelo muhimu. Naam. Kale wesa ibenuha ukaya, alhamdulillah. Naam. Madji nga. Madji ya sa parihaniha. Ya parihaniha. Wakazi ngwadjo unwa madji. Ngwadjo hunwa, nayo ngayo mema madji. Marhaba. Ngayo mema hakuu. Marhaba mendji. Okay. Apvo nga mshukuriyo na huonesa ukaya baada rihomo hudja ama makati ndanu wayo ngari onesao, ngarendao hatomba pvanu pvaliye madji. Sha mtsi madji tsala yahisa, yandiso hutswa. Naam. Yandiso hutswa, amwaswili mahala pvaliye madji. Wa Komori mshuhudiye mahala ikao ndo pvaliyo madji, ikao yahisa yabulwa kirasmi neze wizara, nana wo wandru ikao washuhuliha ne projet inu, ngapvonao emadhwamana. Sha namhime pvanu dakika zindji, haukaya rogodo ushahidi. Ngasiyo mdjini Mdjwaezi. Ngasiyo mdjini Mdjwaezi. Ani inu furaha na raha yala madji ikao ndo rakao yavumbua tsayanu yahisa ngayo, ngayo, hangayo na wana wandru ikao ndo wafanyao ze hazi zinu, wahisa waronesa ze hazi pvandza mana ikao ngazi unisihao. Ngaridjo udunga wakati ushashi usoni renda uyo, idhinillah. Angalia. Waishilizi wandzani ikao rimwambiani ka ngasi harumwa ledjera lahe Hambu. Ho mnogire madji ikao usiku wa leo ngasi ho mdjini Mdjwaezi ya Hambu, haukaya rika hudja ye madji yabulwa kirasmi usiku wa leo ine sirikali. Amba ngamdjuwa ukaya makati yanu, Tropic FM riho mo hudja. Riho mo hudja, sha pvo rahadja mfikiri hama ngamwonao. Magari ya freneha, haukaya hunu, raha ye pare kedja lekeziwa ngasi ho nyuma hani wo mdji. Yo nde mahala ye madji ya pare haniha harumwa wo mdji wa Mdjwahezi. Sha ngaromba Mwenyezi Mungu usoni renda wo iho ili mparise maelezo zaidi ya husu ze hazi ikao ndizo zifanyiwao. Rimonisani ye madji hosa hobulwa. Apvo ye makati ndanu ayo, wanadamu wa freni hambapvi, haukaya e ndziya ketsi nyangu hoheya. Ngaritosao na humwambiani ukaya ho gari nilio pvanu ngamwono ma notable, ni shefu wa mdji wa ho mdji wa Mdjwahezi. Ngamwono e préfet, ikao e préfet hahimi ndo yatia ani, ye blouson ya kohonisa. Ikao ngudjo kao harimone, monsieur le préfet, furaha hindri ni uyonisa harumwa le djera la Ihambuli no siku wa leo inu ye raha inu. Wallahi, mwontsi ngambeshelo marahaba holiho nde namna wa. Naam. Wanuzisane suala ilo, hauka lo suala djitukufu haku. Naam. Haukaya inu tabiri. Naam. Kaora kahuiona. Ya husu ye madji yanu haukaya ngarirambwa ka Mwenyezi Mungu amba haukaya, وجعلنا من الماء كل شيء حي. Halafu yapvo ngarudjoka madji yo mba yindru muhimu haku haku. Mwenyezi Mungu hadjaanlia madji uka heni mba yindru idjo huyeshi. Hasibabu madji. Halafu holiho ye madji yanu ngarombo Mwenyezi Mungu hwenda pvanu hata muda wa mizi. Naam. Shenda pvanu. Mwenyezi Mungu hadjaanlie yadje apvahe mizi shenda yao. Ngarishukuriao haku na homba Mwenyezi Mungu. Rikane mwe hasontsi, riyaenshi. Inshallah. Inshallah Taala, Mwenyezi Mungu adjaaliye riyahundre mana haku, haku, haku. E furaha ngiyo nyindji haku, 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 ndo kweli. Baanda ye madji yanu ya paraniha ho mdjini Mdjwahezi. Yanu ngasi, ngadjo urema hata, Keli raeleziwa. Naam. E madji, ngapvafanywa ushato o djumwa Mdjwahezi. Iyao nga alimenteo mdji wa Mdjwahezi. Naam. Apvo hetu yapvo yende direct harumwa midji ya djumwa Panga yontsi pia. Rangu Mbambani, Hetsa. Hwenda Hetsa, hwenda Mbambani, hwenda Dzahadju, inshallah taala. Donc, awe madji ngadjo kosiha, ani kanda kopanda mlima, usiku wa leo inu au? Kanda panda mlima. Sha ngadjo usiha. Ngadjo usiha harumwa mlima. Sha kanda upanda mlima. Ipvale, ardhu ila ya mdji, hau ila sirikali ndo watowa, hau? Ila tsi ardhu ya mdji. Naam. Amdjo, naam. Wende shefu Mdjwahezi. Ngodjo kaya si wandru renshi hunu riono ndje madji zinu. Naam. Kadjadjo ka kartowa ze ardhu zahatru. Ewa. Wandru watowa ze ardhu zila, wala wandru watowa ze ardhu zila, fi sabilillah. Wa Mdjwahezi hambu. Wahele bavu watowa le ze ndrongoo zila. Ewa. Na pvamwedja na ukaya ze château ngazidjoka zindji, ukaya ngapvo château zidjoka Mdjwahezi, ngapvo djoka baina Singani na Hetsa. Naam. Pvo dju zitsambaze madji yao. Ewa. Ngarombo Mnyezi Mungu, insha Allah, ze ndrongoo izo zikende namna yo, na sisi maisa idja, ukaya étape ya handani ifanyiha, na ndo mtsimbwe madji. Naam. Tsibahi ya parihana mema, riyanu, riono. Katsina hata shingo. Katsina hata shingo, raheja hata shingo. Raheja préparewa. Riyaono, ngaridjo udjo hunu pvatsina uprépare. Batabu, nyondo kaonga mona oye gagada gada, banga so garini bora sara yo château, sha lazimu rihundre bahati. Rihundre bahati. Eza zidi hindri, kaya, madji yanu, yanu yahe Hambu, ya djumwa Panga kamili, yanu yahe Hambu kamili, alhamdulillah. Ngadjo utsambaziwa oharumwa emidji pia. Mze shefu, mze shefu, tsikandza nuzise ya mara ya pvili. Naam. Emadji yanu ngadjo udistribuer harumwa Hambu gratuit, au ngapvadjo koka société, ewa, idjo korenga ido livisa. Ngaona étape na étape. Ngapvo wandru wa handani wadja waheze madji. Naam. Ngapvo société idja witweze tiyo ifanye ze château. Ngapvo société idjoka ukana dhwamana hendo akawe no msaada. Sha pvanu, bure, bure. Bure. Naam. Ndo kanda pvo rafanyiliwa, ridjo hundra urahisi, ze ndrongoo zo karibu nasi. Sha Sonelec ngwadjo kando wa mwiso, wadjo kana e projet inu. Ewa. Ili, ze, akenge tsi hulu moteri tsi uninka. Cela veut dire Sonelec, eleza baba nu, eleza Sonelec ngwadjo ko gérer madji. Ngwadjo gérer madji. Soned, pardon. Soned, ikao nde directeur ya trendelo ni Sundi Gulam. Ngwadjo ulipviswa kazi hau ngwadjo diriger madji basi. Ngwadjo diriger madji wanike kazi, wake madhwamana hayo, ha bei hafifu. Ewa, he, ya baba inu. Naam, ha bei ya uhafifu. Kena ukasawa, na Moroni, sha ha bei ya uhafifu. Au kahindri, yapvo zontsi pia, ngapvapvirao hazi, akenge rihulu moteri rihunika, wedjo shinda uwone he ntsu mbili. Zo kweli. Aka moteri, nguo muhimu, uwonihe, sha pvo pvona hazi zindji zifanyao nge uka moteri nge uwoniha. Apvo nge apvo. Wo ndo walo madhwamana, heni djo umenyeha, heni djo udjana problème. Ze entretien, wontsi pia. Wo ndo djo ufanya heni za lazimu. Waka wo ndo wenye projet. Sha ze entreprise izo zitrendeziwa ne daula nao. Ewa. Yapvo, wo ngwadjo wanike pvao, wa surveiller ze ndrongoo izo wake mapolisi yahazo, nasi nao. Nasi nao ngasi mapolisi yaheze ndrongoo izo ili zienshi. Mdru ngono hama hamba, mahala hunu ngiyo hambwa ni hakuu. Apva ngamdjo hantsi magardien pvanu. Ngapvadjo kaya. Mana nyumba zidjo kana magardien yapvo. Ewa, wandru wadolala usurveiller. Yapvo ke hapvaha ngapvo magari kao, tsanu ya freine haho ndziani. He zombo. Hapvaha ngapvo magardien yalo yapvo. Upvanu ruzamba hapvaha. Wala wandru hindri waheza madji. Wala wa Bushi, wala wa mashinwa, wala. Ha? Wala mashinwa. Ewa. Sha ngapvo wandru hasi wa Bushi pvala. Ewa. She madhwamana wa mashinwa. Ewa. Marahaba mendji, apvo préfet, ngamfikiri ukaya rifanya à peu près dakika 30 harumwa ze habari kao ndo zadjiriya le bavu laho. Na wewe le mwinyi, le bavu. Chef wa traitement nge pvanu. Ngamfikiri hama harumwa muda mshashi pvanu ngarumba Mwenyezi Mungu ili ridje riyonike wandru ikao nde mwinyi ya entretien ikao miongoni mwa wandru madhwamana wahe madji yanu, kweli ngasi harumwa zongo, swifa hindri wadjo tekeleza wakazi neze hazi ikao ndizo mfanyao, mwaraswira hindri yahusu ye madji yanu. Mwananyasi wo poro ndo? Mwa bwana Serge. Na Serge, hazaho, bei. Oh, ni contrôleur wahe ze hazi zila. Ewa. Ah, la forage. Wahe qualité de l'eau, au? Bon, wahe ze hazi pia, te perforation, ndo tsimbao. Pia. Wasi ya hindru djuni kwa kazi. Bon, wasi ya hindru kwa kazi, kausha hu. Madji, nyumba hindru muhimu. Naam. Sha nyumba hindru kotso djwa menya ha bure. Donc, lazimu wakazi, ke madji ya wawaswili, ndani wayahifadhwi. Wahifadhwi. Wenye ze arudhi tsena, wakubali ukaye madji, yo sawa na ngedjwandza ipvire ndziani ukaye waswili, wabuliye fazi ya pvili, ze tiyo zipvire ho. Harumwa mazamba hao. Harumwa mazamba hao ili waswili wakazi. Donc, yo nde ondro sana djoni kawanu. Naam. Na wakubali ukaye madji ntsi ya mdzima, naam, wala ntsi ya mdru. Naam. Ni wa mwandru pia. Naam. Donc, apvo ili ya waswili wandru, lazima wapvire harumwa ziunga. Ah, yabi. Pvanu, madji ngadjo parwa hindri, mze chef? Madji. Mana ngapvo Salsabili, ngapvo. Ile secret ya mwiso. Ewa, yo nde fazi ya mwiso. Ah, yo nde fazi ya mwiso, kabisa iyo. Rijisa pare Ngazidja ne masiwa. Ewa. Ngaridjo rinwe re madji, umalahoni. Ewa. Halafu rambe le dzina lahe mwana. Ewa, lahe mwana woyi. Ah, ikao ngedjo trendwa ne maprefe, ne ma zefu, no ne sirikali. Ne sirikali. Tosa na salamu ndo zahanyu wangalizi watukufu mdungao matangazo yahe le daho la Tropic FM. Rimwambiani ka ngasi ho mdjini Mdjwaezi ya Hambu, usoni mwa inauguration, ande bismillah ya Mwenyezi Mungu, husu ye madji, na madji yanu, hala furaha kuu, mwanama, ha? Ngamwonao, ha? Apvo, sono lende pia ngao pvanu ngamdhwani, sha ngamdjuwao mdru ndo hazi hakantsi hapvereha. Apvo lazimu ritose. Ngarindjia hondani ikao ndiyo rimonesaoni, iyo nde mahala ikao ye karamu ambese, ngendo yafusiwa. Ambese, ngapvo ndo wafusiwa karamu yapvo. Sha wakati nda unu wo ika wajibu. Ahumonesani ze image ikao ndo zilona owa Komori. Ngasina wadjeni tsa wanu ikao miongoni mwa wandru wakahufanya zihazi zinu walalikiwa ma invités. Ha? Wanu nde ma boss wa projet. Bonjour, monsieur. Comment ça s'appelle ? Monsieur Bossi, bonjour. Bonjour, ça va bien ? Ça va et vous, vous allez bien ? Mwambia ni kangasi ho mdjini Mdjwaezi ya Hambu, he madji ikao ndo yakahubulwa kirasmi usiku wa leo inu. Apvo ika wajibu ho siwonesa, baada ya sirikali itrendewa ne msomadji, waziri Houmed Msaidié, ikao nde yakahudja yabuwe kirasmi ye madji, wadja wakahwenda mahala wavumwe, warenge mba madji, wanwe, nge warudi, waredjeyi ho makazini. Apvo ika wajibu, e msomadji wahe daula ya Komori. Emfule itsindzwa. Naam. Ha? Sababu lishahula, ehe, kawaida hawa Komori, emfule itsindzwa ilala. Ewa. Sha wakana haki, madji tsala. Dalilu ndjema. Dalilu ndjema. Apvo nge ika wajibu rimoneseni ho mroho waho, wa watukufu wanu, hususwa nde msomadji wahe daula, bwana Houmed Msaidie, eka ngupepeyo e makati yanu. Ya makati yanu. Sana salamu ndo zahanyu. Apvo Tropic FM rihimi pvanu, haumonisani watukufu ikao ndo wanguha harumwa e malaho matukufu ikao wahudumlwa ne ntsi ya Hambu, hususwa ndo mdjini Mdjwaezi harumwa e Hambu tsa wao wandisoroha. Furaha, inu furaha, furaha nkuu, ikao haini mwana Islamu, haini mndru Mkomori yashukuriye, na ndo homba Mwenyezi Mungu, e projet inu itimu ha kheri, e madji yanu yende ha wastwa, yanulwa ha amani na usalama, ritsire mababa hanu pvale, sha mi ngamdjo kaze ndrongoo zipviri ha amani ya usalama, asika ridjibiwa. Riwaswili e député, ikao wahe le bavu, mwana mtru watru, assalamu alaikum. Aheza ledji. Alaikum salam. Furaha hindri ni ikao ngo halo harumwa le bavu laho usiku wa leo inu? Ye furaha yo ngiyo wadji, sha ngono ze nyiso zahatru eli zibriyeo. Naam. Rihundrana ne bahati. Naam. Ne neema. Naam. Ya uhundra madji. Naam. Harumwa ye Hambu ya Djumwa Panga mdjuwa uka ika manga. Yapvo yo nde furaha rilo nayo leo. Mwona wo heli, heli uliyo. Ngamwisha o député hao nisa. Amusiyo, maraya wahangu, warumie madji ya nundro, ya djadjuwe ya baki. Inshallah, ekale keziwa. Nishukuriye ye mhuu wahe daula ne ministre Msaidie. Zindjema ikao ndo warirenda si wa Hambu ya Djumwa Panga. Wadji wazilekeze madji yanu. Kamwapvendze. Yapvo ngarudjo utsaha wakati undru wadji, mwana mshe hatru député, wakati wasa kamwapvendze. Yapvo, nyinyi warumishi wa Sonedi. Madji yanu ramba ka indo ni madhwamana mdjoko yalekeza. Salamu alaikum. Naam. Handani, mimi nde dhwamana wa ile bavu, wa uswe madji, chef d'agence ulio Msudje. Nde équipe ya hatru, naam, nde chef technique wa hatru. Naam. Donc sisi ngasi harumwa ze amri zahe daula, naam, na chef wa hatru. Hena namna ye madji yadjo hudja, sisi hama ndehelo yambishiha pvale ke madji ngayo mema. Donc sisi ngaridjo fanya ze jitihadi zahatru, ze hazi, e maraya waparise madji facilement, pvwatsina hata utaabifu, na huyapvirilia, parce que yo nde ya mwando. Pvanu tsi ndo karitiye madji, sha nge ladhimu riyapvirilie, itse na rido lipva ze facture, parce que pvanu karitiye madji, karitsandza lipve facture, ngarambo ukana iyo yanga omdjini hatru, yapvo, ye daula yetsodjoka hamwa taabu. Au ta rihakikishane. Naam. Ngiandzo eka litri ya madji Moroni, ika ufara 50, hunu itsifanywa dja Moroni, ya ukaya wakati kwadjazoweya. Iyo montsi, mndru ngono kaipare oheya hunu, ndiyo ndziro, na mdai hata bahala, Inshallah, za kawaida, ho mahala hule ze site zahatru hula, ho huti wapare, ho hulekeziwa, donc, apvo, yo tsi problème. Ewa. Ho pare hulekeziwa, ngedjo hulekeziwa, ye site ilekeziwa, pvwake pvwa hulala, et tout ça. Izo zo pia zo ukaya. Marhaba. Harumwa ze site zahatru. Marhaba mendji, apvo washilizi wandzani rishiye madhwamana wa wananyasi. Ka wanu wananyasi wa Hambu, ani mndru ngone suriri yao, wadjibiwa, ngwadjo djibiwa, ngwadjo djibiwa tsena. Inshallah. Waangalizi watukufu wahe le daula Tropic FM, usiku wa leo ni rihundrana na utukufu wa ukayari, usiku wa leo ni Hambu ihundrana na utukufu ya unogire madji, ka ngaromba Mngu ya djanu. Rihundru e mera wahe le bavu la Hambu la Djumwa Panga, nana e chef de village ikao hapvo mdjini Singani. Furaha hindri ndrongoo hindru wadjo zitekeleza. Assalamu alaikum, ureo wa Komori salam. Ezi watukufu, waangalizi wahe ze media zahatru zinu. Assalamu alaikum. Kum salam. Ngamfikiri hama mshindi mwonisa ha uradji. Randzi harumwa ye site yahe madji, ya timu ye madji. Randzi wakati wandru wahadja, hata wandru wadje warohe hapvaha, mwonisa ndrongoo ha uwadhwihi eze ndrongoo. Haima, mimi tsikandza nimwenise ni mbali, ili mwelewe mkontsi unu, ye projet inu heli yakantsi. Ngasina kadiri ya maha mine, miraru wa nusu nda mine, ridja riwoniha ne madhwamana wahe projet inu. Ikao yanu mapesa yahe Programme des Nations Unies, yahe embawa yambwao nde Fonds Vert pour l'Environnement. Donc, wasaidia e mapesa yanu ili e ntsi yahatru yaunihe harumwa madji. Baada yapvo, ngapvo mabavu sita mfikiri pvala, ikao nde ya ladhimu ya bénéficier e madji ya nyumeni yanu. Ngapvo madji ikao ya ladhimu yatsimbwa, hama nda hunu hatru na Kazi. Ngapvo mahala pvo kwe madji yao yasa yatsimbwa, yakaya heziwa, hama nde Mbwankuu, hama nde Ngungwe, ya ladhimu yafanywa namna hata ya distribuer. Lawo mvumo hunu Ngazidja, pvwatsina Wandzuwani na Mwali. Apvo nge warihundru si madhwamana he mabavu. Wadja waronesa ukaya, nge ladhimu, Parce que unu mtsango wahe dunia, wa mapesa yahe dunia, e gouvernement hatru, c'est-à-dire daula yahatru, yirenge, ko ndo mtsango wahao, ndo hutowa ze ardhi ikao zidjoka hurumilwa ili e madji yanu yatsimbwa, randzi e mahala ze forage zidjoka hufanyiwa, randzi uhondra e ze ndzia zidjoka hufanyiwa. Du coup, rirenge e projet, rindjia, uswati, en tant que maire wa Ihambu ya Djumwapanga, tsiandisa hazi randzi wakati iyo, ha mahadisi yaka ufanyishiha, hata nishinde niparise ze ardhi ikao ndo mwaona. Naam. Ze ardhi ikao zikao tsimbwa e madji, ne ze ardhi ikao zikao pvira indzia. Ngamwonao indzia, ntulolo na he ndzia, inu zikao ufanya négociation ukaya, wakati raka huirumia, waka lavani, mwetsi ya mvumbe miri mindru adjisha mtsu wa mande lavani, ikao ifusiwa, isihiminyu, no ikao obligé ripvo wakati iyo. Awenge amshukuriyo, tsihundre appui ya humdji wa Mdjwayezi, uhusu wandru wenye ziunga wa Mdjwayezi, ili facilité ya mbapvi ze hazi. Baada yapvo tsihundru wandru hama Patrick, amreshele marahaba mendji, Mblo Patrick, ikao partie nyindji ya wandru watsimbwa e madji. Yo yahahe, de la Pierre Raoul, pvahe, partie nyindji ya pvira ye ndzia, ngapvo mze wahangu wa Dalaili, surtout, ndo pvahanu pwatsimbwa e madji, e mze wahangu ikao nde yakana mwamala wo. Yo ardhi yo ya Patrick, sha mndru yakafanya hazi yapvo, ya uba mze udjorumwa, amumshukuriyo haku, haku, haku. Haka sacrifice ya nyindji yafanyishiha. Randzi lavani, uhondra marindi, uhondra ya mali yahahe. Ya mali yahahe yaka muhimu haku, haku. Ikao mi ngamwamini ukaya wapviri, rimrenge ya. Naam. Ndrongoo zindji, awenge wandru wao ngamwashukuriyo. Ne mwana mafundi Bakari, ikao ye mshuanisha, nge harumwa e partie ikao ndo ratsimba e madji, ikao ndo wanikubalia. Wanifacilité ze ndrongoo zinu hata nashinda, nafanya e donation, ikao ladhimu, yaani, e donation iyo, ni présenter ye projet, wadjo udjo handisa ze hazi. Mwenyezi Mungu adjaaliye atsendeze mbio izo. Na mamshukuriyo wana wa intsi, haku wana wao. Uma conseiller, mdzima uparwa Musa Isa, ikao haku hambambani conseiller, harumwa la mairie yahatru, commune yahatru, na Sharafuddin. Ikao waili wa Ufarantsa, hautsaha ye maesha hao, randzia wahundru ndzia wawaswili Farantsa, watsaha ye maesha, amwashukuriyo pvahanu waliyo. Eka ngwangaliyo ze média zinu, ka ngamdjuwa hazi wo wafanya. Hauka haini mndru wa lavani, ikao umenyewa, haini tindi, ikao limenyewa, haini mnazi, haini mfuri yapva, sha utrilwa harumwa kaye no wana wao, wa accompagner wandru wakaufanya ndzia inu, wakaufanya ye projet inu, hata iwaswili opvahanu. Apvo nge, izo nde hazi ikao si rifanya, en tant que maire wa Ihambu ya Djumwapanga, amshukuriyo, ambesho marahaba, amshukuriyo wazee wahangu, la notabilité yahe le bavu. Ikao, ngamdjuwa ze commune heli ziliyo, ze mairie heli ziliyo, par manque de, kapvatsi moyen tsa ila, ya ukaya iri permettre rifanye ze hazi zahatru hama nde ili ya lale. Ipvo tsena ze appui zahao, kadjadjoshinda ridévelopper ndrongoo hama nda zinu. Donc, ngashukuriyo, ngariombo Mwenyezi Mungu, insha Allah, hama nde ili nazamba, harumwa pveshela marahaba le tengwe, harumwa e site, ukaya e madji yanu, ze château za prévoyelwa, château ndzima idjo ka le Place de l'Indépendance ya Mdjwayezi, na idjo kaya hudjuma e collège, e côté ya hahula, ze château mbili izo, selon les études, ngwambao ukaya ziladhimu, zishinde zirenge madji, quantité ikao ngedjo ka suffisant, idjo nke maraya wahe Hambu yahe Djumwapanga, e midji mitsanu ikao, mi nde uliyo maire, usiku wa leo yenu. Apvo nge ngarishukuriyo ze juhudi sirikali wafanyao, sha namdjuwe ka pvatsu sisi ngarifanyao sacrifices zindji, en tant que bavu, en tant que madhwamana bavu, na wazee wahatru warihimilia, waka ngamwone ze hazi zinu pia, heli zafanyishiha, yinu ndapvo yakaya, rishindi, rendeze mbio hata pvo tsina ze donation rakaufanya, zahe ze ardhi, kapvadjadjo kapvafanyishiha e projet yinu. Randzi e donation, randzi ze madini ikao ndo ramenya, ikao ngamombo Mwenyezi Mungu. Eka maudu ntsi pvanu, kali ya mi maire, hata mandangu ihise. Eka ntsi pvanu maudu sha pvwake continuité ya mfanyo hazi, nda uno wandru ikao ndo wenye ze muamala zinu, ili, insha Allah, haini mndru yadjibiwe roho yahahe, ike eze ndrongoo zinu heli zafanyishiha ngamdjuwao madji, kaisho hindru ihu halisi, pvatsina madji kapvatsina hayati, apvo nge ngarishukuriyo, na huomba Mwenyezi Mungu, ze faida ye zindji, waho wandru wao wazihundru ha Mwenyezi Mungu, hauka haini mndru djo na tronila madji yapvo, wandru wao wareka ze ardhi zinu, watsongesa ze projet ya waswili, wadjo uhundra faida uha Mwenyezi Mungu, insha Allah. Donc, izo ndizo nakandza nionese pvanu, ni préciser ndo, ngati ndo tsoka kasina madji, sha mdjuwe madji yanu heli ya hadja, eze ndrongoo zinu zifanyisha mpaka ndapvaha, yatsimbwa yaheya, ngaripveshelo marahaba, ibakisha kaye maraya wahe Djumwapanga ngwalindao. Ye musicien ndarambilwa, ngarimombo Mnyezi Mungu, wandru wastehi, ye projet istehi, ye madhwamana, si madhwamana rilo diwoni, rishinde rifanye namna hata ya upuse ze ndrongoo zinu hata ye madji yanu harumwa 9 mois ya waswili, harumwa ye midji yahatru, harumwa ze bornes fontaines, ikao ndo za andziwa uka harumwa hayina mdji, ngazidjo ukaya, ili ye maraya wa bénéficier ye madji yanu, insha Allah, biidhnillah. Mze shefu, ngawuna dakika ndraru, hama nde mera wa Hambu ya Djumwapanga, izo kenzo yatekeleza. Dakika ndraru ya urongowa. Jazakumullahu khair. Marahaba mendji. Ngaridjiferesheyao. Si wa Hambu sontsi pia, ye Hambu kamili. Randzi Djumwapanga, hata ntsini Mwapanga, Mnyezi Mungu nadjaanliye rihundrane na baraka, hama nde inu, djapvo karisa ridjihundrana na tamaa ukaya, ye ardhwi ya Hambu ikantsi djumwa madji. Apvo nge kasina yakini ukaya, harumwa Naam. mezi shenda pvanu, insha Allah Taala. Naam. Ye madji ngayidjo heneya harumwa ye Hambu ya Djumwapanga, ka Mngu yapvendza. Naam. Harumwa mezi shenda ye Hambu ngayidjo heneya harumwa Hambu ya Djumwapanga. Inshallah. Si karisina ndrongoo zindji. Naam. Ndo ke ndrongoo rahimisa, rahima pvanu, Naam. pvamwedja lotoni mwa mvuli wa Monsieur le maire. Marahaba. Nahuza Mohamed, ndo tsokaya ngarishukuriyao, Naam. Shukura zenda mno, Marahaba. Ritsilawe ushukuriya na wandru waritria furaha inu, Mngu ngudjo watria furaha pvao, ka Mngu yapvendze, insha Allah Taala, ya Rabbal Alamin. Marahaba. Watukufu, ngarendeleyao na humonisani ukaya, yadjuka maslaha ndenge ngarimonisao waka, ema afali, ngayo mendji, na sisi ngari.